Nā poro e maha o tō te mau motu tātou tō Tahiti nei, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mua i te tōmite tiʻaʻau i te mau fenua nō te ara moana i Paris, ʻua tuʻuhia te puʻe parau nō te tītorotororaʻa ravehia nō te haʻamaitaʻi i te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi i Pōrīnetia nei, ʻōpuaraʻa amohia e te mau tēpute Nicole Sanquer, Mereana Reid-Arbelot e ʻo Moerani Frébault, rāveʻa nō te haʻafaufaʻa i te mau pupu poritita atoʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Roto i te mau ʻoire, tē haʻafaufaʻahia nei te parau o te mau rave ʻohipa i niʻa i te tau poto, ʻua piʻihia nā 430 tiʻahapa rātou e māʻiti i te tāpura o tei ʻāfaʻi atu i tō rātou reo, roto i te hōʻē tōmite tiʻaʻau nei te mau tiʻaraʻa ʻohipa. Tē tere mai nei te mau vaʻa tauʻati Hōkūleʻa e ʻo Hikianalia i te fenua nei, e riro ʻoia i te tīpae mai i te 28 nō tiunu, i Tautira Roa te mau ʻihitai e faʻahanahana ai i te 50 o te tere o teie mau vaʻa i Pōrīnetia nei, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i te tāvana nō Tautira, iā Ueva Amblin. E ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa nō teie pō, te tahi uiraʻa, e aha te ture māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi tano maitaʻi nō te fenua nei? Mai te matahiti 2011 rā tē faʻaʻohipa nei tātou i te ture māʻitiraʻa o tei faʻafānaʻo nei i te parahiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia au te rahiraʻa o te mau reo māʻiti, te hōʻē tāpura poritita, i teie haereraʻa, e tē ʻōpuahia ra e haʻamaitaʻi, mā te haʻafaufaʻa i te mau pupu poritita atoʻa, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Rarahau Maha'a Siong, e tae noa atu iā Laure Philibert. Je proclame Monsieur Oscar Temaru élu président de la Polynésie française. Mai te matahiti 2004, e tae atu i te matahiti 2013 rā, 11 peretiteni tā te fenua i ʻite na, te uiraʻa i teie mahana, ʻua faʻahōhoʻa maitaʻi ānei te māʻitiraʻa te nūnaʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi i Tarahaʻi, inaha, i muri i te mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi i tupu i te matahiti 2023 rā, ʻia faʻaauhia te reo o te pupu tāvini huiraʻatira e nā pupu e piti o autonomie tāpura huiraʻatira e ʻāhiri iā Pōrīnetia, e ʻere hōʻē ā, ʻia faʻaauhia te reo a te nūnaʻa i māʻitihia i teie mau tiʻa e te mau parahiraʻa i ʻitehia i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻo tā te ʻiriti ture ia e haʻapāpū nei i roto i tāna vauvauraʻa manaʻo. I roto i teie vauvauraʻa, ʻua tuʻuhia teie mau tauiraʻa nō te faʻatītīʻaifaro riʻi te faʻanahoraʻa o te māʻitiraʻa mā te faʻatura te ture i haʻamauhia i te matahiti 2011 ra. Nā roto rā i te manaʻo e haʻamaitaʻi faʻahou ā te reira, e nō te faʻatura atoʻa te reo o te nūnaʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Te manaʻo mātāmua, faʻaiti te mau parahiraʻa te pae rahi, ʻia nehenehe atoʻa te mau pupu naʻinaʻi, e te mau pupu atoʻa ʻia faʻaroʻo atoʻahia i tō rātou reo i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Te piti, e tururaʻa noa i te manaʻo mātāmua, ʻia ʻōpere maitaʻihia te mau reo i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, mai te ʻitehia i te fenua Torita, e te toru, 57 mau tiʻa ʻāpoʻoraʻa rahi tei ʻōhia i teie mahana, ʻia faʻaiti anaʻe hia te reira e tauturu ia nō te faʻaiti i te mau haʻamāuʻaraʻa o te tāpura faufaʻa. Donc on est vraiment sur des petits ajustements pour améliorer. Tei roto iho ā tātou i te hōʻē tauiuiraʻa faʻaʻāfaroraʻa i teie huru māʻitiraʻa, nō te haʻafaufaʻa maitaʻi i te māʻitiraʻa e te reo o te nūnaʻa. Te faʻahinaʻarohia e ʻere ia i te vāvāhiraʻa i teie papa ture, ʻāfaʻi mai rā te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa e nuʻuraʻa pāpū i roto i te oraraʻa poritita i te fenua nei. E noa atu ē, ʻua tū te manaʻo nā ʻiriti ture e toru, e ʻere rā terā i te manaʻo tāhōʻē i roto i te mau tiʻa o te pae rahi, 3 matahiti tītauhia nō te haʻamau teie mau tauiuiraʻa, e i te mea tē piri mai ra te mau māʻitiraʻa, hau atu rā, ʻua haʻapāpū Mereana Arbelot te hinaʻaro o te peretiteni Brotherson, e nā te nūnaʻa iho e māʻiti tiʻa atu te peretiteni o te hau fenua ananahi. Terā, e nō te mea hoʻi tē faʻahiti nei tātou te parau nō te māʻitiraʻa, e māʻitiraʻa huru taʻa ʻē tei tupu i teie mahana nei i roto i te mau fare ʻoire, hau i te 400 rave ʻohipa i niʻa i te tau poto tei piʻihia e māʻiti nō te taime mātāmua roa i te tahi mau tiʻa o tei ʻāfaʻi atu i tō rātou reo roto i te hōʻē tōmite tiʻaʻau nei i te mau tiʻaraʻa ʻohipa, e tōmite o tei anihia e toru nau aupupu, ʻoia hoʻi te aupupu COSAC, te aupupu FRAPP, nā reira atoʻa Ātiʻa i Mua, te fā, faʻaʻaifāito i te tiʻaraʻa o te rave ʻohipa i niʻa i te tau poto i niʻa i te mau rave ʻohipa faʻatumuhia. Haʻapāpūraʻa Heimanu Manutei, i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Mea tae pia tō te tēnā moʻa. ʻAvote. Nō te hōʻē māʻitiraʻa mātāmua roa, ʻaita te feiā rave ʻohipa atu ʻoire e parau faʻaau noa, i fifi noa aʻe nō te tāpapa i te mau piha māʻitiraʻa e vai nei i roto i nā rahiraʻa ʻoire e 12 ʻati aʻe ia Tahiti. E toru tāpura tei tāpeʻahia mai, te COSAC Polynésie, ʻati aʻe i mua i te aupupu FRAPP. Māʻitiraʻa nō te haʻamau i te hōʻē tōmite roto e pāruru nei i te tiʻaraʻa mana e te turaraʻa o te mau rave ʻohipa. Parau nei ia nō roto ʻohipa, tē vai ra atoʻa te oraraʻa o te taʻata. Te oraraʻa i roto i te ʻutuāfare. E tātaʻi, e oti ʻōpua mau ʻohipa maitaʻi, ʻia peʻe nō noa, nō te taʻatoʻaraʻa. Hau roa atu, ʻua tiʻa mai te aupupu e tāna parau fafau, ei hiʻoraʻa te pārururaʻa i te rave ʻohipa i niʻa i tāna parau faʻaau e te ʻoire, te pae ānei o te ture e rau noa atu ā mau fifi, inaha te fā ʻia faʻaroʻohia tōna reo. Les contractuels sont traités différemment des Mea taʻa ʻē hoʻi te papa ture o te mau rave ʻohipa a te ʻoire, te mau rave ʻohipa e parau faʻaau noa, e hia matahiti ʻa tahi nei hōʻē tōmite roto e haʻamauhia ai, e te reira nō te pāruru i te tiʻaraʻa ʻohipa o nā 400 tiʻahapa rave ʻohipa. Et cette commission va permettre de garantir. Maoti teie tōmite roto e nehenehe teie mau tiʻa e pāruru i te turaraʻa o te feiā rave ʻohipa, inaha i te hōʻē pae, tē vai nei te mau tiʻa aupupu, e te tahi pae, te ʻoire. Défendre ce personnel. Ananahi rā e pūharahia ai te mau nūmera i te iʻoa o te mau tiʻa aupupu e pārahi atu i roto i teie tōmite roto i teie mau mahana i muri nei. E te parau poto nā tātou i te pae o te ture, muri aʻe tō te veʻa pāpaʻi Tahiti Info pūhararaʻa i te parau ʻāpī nō te hoʻoraʻa mereti māʻahonu ʻo tei hoʻohia i te feiā rave ʻohipa e te mau tiʻa faʻatere nō te pū haʻapurororaʻa teata a Pōrīnetia Tahi, parau ʻo tei matara nā roto mai i te tōmite faʻatere i te 22 nō mē i maʻiri, ʻua faʻaara te ʻauvaha ture Solène Belaouar i teie poʻipoʻi nei i mua i te mau pāpaʻi veʻa, e ʻiriti ʻoia i te hōʻē tītorotororaʻa nō te haʻapāpū i te mau ʻohipa ʻino e te ʻōpani atoʻahia e te ture, i au te ture nō te Arutai Mareva, ʻōpani ʻetaʻetahia e tāiʻa e hoʻo i te mau ʻanimara pāruruhia, ʻa riro ʻoutou i te faʻautuʻahia e 2 matahiti te fare tāpeʻaraʻa, e hau i te 1 mirioni farāne te utuʻa moni. Hōmā, tere roa nā tātou i Tahiti iti, muri aʻe tō te mau vaʻa tauʻati Hōkūleʻa e ʻo Hiki Analia faʻaruʻeraʻa i te motu nō Hilo inanahi nei, tei roto tō te pae toʻoʻa o te rā nō Tahiti i te faʻaineineraʻa i fāriʻi i teie mau ʻihitai o teie mau vaʻa. ʻUa tārenahia te tīpaeraʻa mai i te ārea nō te 28 nō tiunu i mua nei, taime nō te faʻahanahana i te pae ʻahururaʻa o teie tere mai te ara i Pōrīnetia nei, Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Davidson Bennett te mau haʻapāpūraʻa. I te matahiti 76 ra, pauraʻa mau Hōkūleʻa i Tahiti nei. ʻUa tere mai ʻōna i Tautira nei. 80 matahiti tō Pāpā Ota, teie atoʻa te tupuna hopeʻa i fāriʻi i te mau ʻihitai mātāmua nō Hōkūleʻa i Tautira nei. Tē haʻamanaʻo ra ʻoia, i taua matahiti 1976 ra, 30 tiʻahapa ʻihitai vaihi tei tomo nā te ava nō Tautira, e teie vaʻa, e nā te ʻutuāfare o Puʻaniho Tauʻotaha i fāriʻi ia rātou. ʻUa pou mai te mau taʻata, faʻaea noa atu ra nei nō nei te vaʻa, nō te tiʻa i te vaʻa. E te hōʻē taime, haere atu ra hōʻē tamariʻi, e tiʻa ana, nō te haere mai i te fare. E tōna taeraʻa mai iō Puʻaniho mā, ʻua tāpū roa ʻōna tōna ʻāʻau, tē ʻite ra ʻōna te faʻanahoraʻa nō rātou. ʻAita ʻōna i ʻite ānei te faʻanahoraʻa mai teie e rauhia nō rātou, terā, ʻua tāpū roa. Mai te reira matahiti tae mai teie mahana, 50 matahiti tāʻamuraʻa i tō Vaihi, tei haʻamata nā roto i te vaʻa, e te pupu a Mairenui tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua i te hoeraʻa Molokai, i te matahiti 76 e 77 ra, e maoti te fāriʻiraʻa a te tāvana Tūtaha, te fāriʻiraʻa vaʻa mataʻeinaʻa, i pūai roa i te tāʻamuraʻa teie mahana. E hoʻi faʻahou mai te mau ʻihitai, i teie hopeʻa ʻāvaʻe nei, i Tautira. Tere mai nā pahī e piti, e tīpae mai rātou i Raʻiroa nā Muaroa, te hopeʻa ʻāvaʻe nō tiunu, e i oti haere ai i Taputapuātea iho ā ia, faʻahoʻi mai i Tahiti nei, i roto i tō rātou tere i Tahiti nei, e haere atoʻa rātou i roto i te mau motu, mea i te mau vaʻa mataʻeinaʻa, mai tō Tevaiuta, e oti hoʻi i Moʻorea, i roto i te pupu nō Pūʻatitiʻa, E oti, faʻahoʻi mai i Tahiti nei, i Paʻufaʻi ānei, i te ʻoire, e haere mai e faʻahope rātou i tō rātou tereraʻa i Tautira e piti hepetoma te maoro. Te poroʻi o nā vaʻa e piti, te pārururaʻa i te moana, fārerei atoʻa rātou te mau tamariʻi nō te haʻapiʻi i te parau o te horo moana, mā te faʻaʻohipa te fetiʻa. Terā, e Tautira te ʻoire e fāriʻi ai i teie nau vaʻa e piti atoʻa ra, nō te tuatāpapa, fāriʻi mai tātou i te tāvana, Ombline Ueva, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Mitiere, ʻia ora na atoʻa tō Pōrīnetia faʻaroʻo mai nei iā tāua i teie nei ahiahi. Tāvana, tātara mai na ʻoe, ʻua ineine ānei ʻoutou nō te fāriʻi i teie nau vaʻa? Tei roto i te faʻaineineraʻa, nehenehe rā parau, i roto i te upoʻo ʻua ineine. Tei roto rā mātou i te faʻaineineraʻa, nānahi pō i te hora 7 i te fare ʻoire, ʻua tītauhia te huiraʻatira, te paraparauraʻa huiraʻatira, nō te faʻanaho maitaʻi te tereraʻa ʻohipa, nō te fāriʻiraʻa iā Hōkūleʻa. ʻUa haʻamata mātou i te ruru e te mau tōmite riʻi, te mau ʻōpū fētiʻi e mātau noa nei te fāriʻi i teie pupu taʻata, nō tātou e haere mai i Tautira nei, ʻua haʻamata mātou i te paraparau, ananahi rā e tuʻuhia te tumu parau i mua i te huiraʻatira. Mea faufaʻa nō ʻoutou e faʻahaʻamanaʻo i Tautira, teie nau vaʻa i te tīpaeraʻa i terā tau? E, mea faufaʻa nō te mea, mai terā hoʻi tā te pāpā ʻOta e parau mai ra, nō te mea e tāʻamuraʻa rahi tei tupu i roto i te mau taeaʻe Vehi e te huiraʻatira nō Tautira, mai terā matahiti 76 ra, e mai reira mai ā, ʻua vai noa terā tāʻamuraʻa, e ʻua riro, ʻua rave atoʻa mai te mau ʻaitauiraʻa, tō Mairenui haere Vehi nō te ʻohipa hoe vaʻa, nā Vehi e fāriʻi mai nei te pupu hoe vaʻa nō Mairenui, e tae noa atu i te mau taʻata riʻi nei nā ʻō haere rātere i ʻō, e mai reira mai ā te vairaʻa taua tāʻamuraʻa ra. Teie nei, i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau tārena ʻohipa faʻaineinehia e ʻoutou, e aha te mea faufaʻa? Te mea faufaʻa nō mātou i terā mahana taeraʻa mai ā, taeraʻa mai rātou, e tiʻihia, e ʻāpeʻehia mai te vaʻa nō te faʻatomoraʻa mai i roto i te ava, ʻāpeʻehia mai te mau tamariʻi hoe, te mau vaʻa tāʻie, e muri iho, e tiʻihia, nā roto i te mau vaʻa tāʻie, i utahia mai rātou i tahatai, e i hope anaʻe mai rātou i tae mai i tahatai, i reira rātou e paʻuma mai i terā vāhi fāriʻi-noa-hia ai rātou, tē vai ra te ʻōrero, tē vai ra te mau hōroʻaraʻa manaʻo nō roto mai i te tāvana ānei, e haere atu ai te mau hīmene, te mau ʻori, tae atu ai i te taime tāmāʻaraʻa. ʻUa nohonoho te tahua fāriʻiraʻa i te huiraʻatira e tae atu i terā mahana? E, terā hoʻi tahua e parauhia ra e Tātātua, nō te mea tē vai ra te tahi ʻōpuaraʻa tā te hau fenua i manaʻo e patu haʻapaʻari mai i teie vāhi, nō teie rā e taeraʻa mau Hōkūleʻa, ʻua anihia te hau fenua, ʻia fānaʻo riʻi i teie tāpura ʻohipa, tāvaʻe ʻātete, i te taime e hoʻi atu ai i teie vaʻa. Teie nei nō ʻoutou, tē vai ānei te tahi haʻamāuʻaraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa? E, tē vai ra te tahi haʻamāuʻaraʻa, tāʻu e hinaʻaro ra nā roto i te ʻāparauraʻa tā tāua e haʻamāuruuru atoʻa te tāvana ʻoire, tā mātou i ani atu i te tāvana ʻoire, e te tōmite, te ʻāʻau nā te tāpura ʻohipa, e tuʻuhia te tumu parau i mua i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i teie mau hepetoma e haere mai nei, e ʻua anihia, e ʻua fāriʻi te tāvana ʻoire, hōroʻa mai te tahi faufaʻa, 1 mirioni nō te tautururaʻa i te tāpura ʻohipa tā mātou e ʻōpua ra. Manavaʻi? E te atoʻa e navaʻi roa, terā rā, fāriʻi paʻi te mea e hōroʻahia mai ā. Tītauhia e tohu faʻahou ā. Te tahi uiraʻa taʻa ʻē nāʻu iā ʻoe, tāvana, i te mea hoʻi te faʻaineine ra te vetahi e horo i roto i te māʻitiraʻa tāvana, e aha te parau nō Ueva Ombline? Tōʻu parau ra, te tamariʻi, tē nā ʻō ra te tamariʻi e faʻaea vau, terā rā, ʻua manaʻo vau ē tē matara te mea ra te mau tāpura ʻohipa nā roto mai te hau fenua, ʻaita paha te mea tano e au ʻia faʻaea, te mea tano paha teie tūraʻi, teie tāpura ʻohipa, ʻia tae ʻōna i te fāito maitaʻi, nō te tautururaʻa hoʻi i te huiraʻatira, e terā rā, parau hopeʻa, i tō tātou Atua ra. ʻOia mau. Māuruuru maitaʻi, tāvana Ueva Ombline, te tāpaparaʻa mai tā tāua nei veʻa nō teie pō. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au e tāvana ʻoe nō Tautira, e tē faʻahanahanahia nei te parau nō te 50raʻa o te tere o te vaʻa Hōkūleʻa, e ʻo Hikianalia i teie 28 nō Tiunu. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Hoʻi mai tātou i Faʻaʻē ra, 73 fare tiurei teie e faʻaineinehia ra i Vaitupa, i te 13 nō Tiunu e hiʻopoʻahia rātou e te tōmite i te pō e ʻiriti roahia atu ai te mau ʻūputa, faʻataʻahia te vāhi nō te mau pāpio, e te vāhi nō te tāmāʻaraʻa, faʻaroʻo mai ra tātou te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Augustin Tāneriʻi, peretiteni nō te tāʻatiraʻa tamariʻi nō Faʻaʻā, ʻo tē uiuirohia atu e Mere Teato. Mau ʻohipa ʻāpī nei, tē vai ra hoʻi mau permanence mea ʻāpī. Mea e tae mai, e riro atu paha te hōʻē hepetoma, piti hepetoma paha. Tē vai ra terā 40 tamariʻi, nehenehe e haere i niʻa iho. Tē vai nei tā tātou tauihaʻa ʻāpī, e tae mai te iho mau mahana, ʻo te hepetoma ānei, ʻaore rā te hepetoma i mua. Mai teie matahiti, mea rahi mau faʻatureraʻa i teie mahana nō roto mai te hau, nō te haut commissaire, nā reira mai te mea i hōroʻahia mai te faʻaʻetaʻetaraʻa i te mau feiā fare tiura iho. Tē vai ra hoʻi te mau feiā hāmani roa mai tāna, e tae mai i te hope roa, tē haruru mai nei te parau fare roa, e mea ʻino roa teie ʻia pēpē ra e te taʻata, te reira mau tāpūʻati. Tē fifi atoʻa ra teie mau feiā fare tiura i teie mahana i terā faʻaʻetaʻetaraʻa i teie mahana. E tupu hoʻi terā mau manaʻo, nō te mea, ʻaita paʻi terā faʻanahoraʻa. Terā rātou. Te tae mai nō teie rā tororaʻa mai te faʻanahoraʻa, nā te commissaire, haere ai tātou i te faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa terā, nā te hau. Terā, hei tātou poroʻiraʻa i te faʻaʻoromaʻiraʻa mai te parau nō te ʻiritiraʻa i teie mau pāpio i Vaitupa. Tē piri mai ra te Heiva Homa, tere roa tātou i Popora, nō te haʻafaufaʻa i te parau nō te ʻahu ʻori, inaha hoʻi ʻia tae i te mau ʻāruʻi ʻoriraʻa e te hīmene, eʻita iho ā e pura mai te mata i niʻa i te mau ʻahu, e ʻōpuaraʻa amohia teie e te taʻata hāmani e Nira ʻAhau, te tahi hiʻoraʻa i teie pō, te parau o Teriʻi, taʻata faʻaauhia e te pupu ʻori nō Faʻanui, ʻo tā Jessica Doucet i fārerei roa atu, teie mai tōna parau. I au i te tumu parau i tāpeʻahia mai e te tōmite pupu ʻori, e feruri ʻo Teriʻi i te ʻahu e au i teie matahiti ʻua tāpeʻa mai ʻo Faʻanui i te hōʻē ʻāʻai fenua nō tāna haʻuti, maha hepetoma tei tītauhia ia Teriʻi nō te feruri, tāmatamata e faʻaoti i te hōhoʻa o te ʻahu, mai te taupoʻo, te hatua e te mau mōhiʻa faʻanehenehe atoʻa. Te mea e tiʻa ia ʻoe te pō faʻaʻiteʻiteraʻa, e tiʻa ʻoe i mua nā tōmite atoʻa e pae, e tātara mai te ʻoe te auraʻa o te ʻahu more, e au i te tumu parau. Te mea e tiʻa ia ʻoe pāhono i tā rātou nei mau uiraʻa, ʻia tiʻa tā ʻoe nei pāhonoraʻa i niʻa tā rātou nei mau uiraʻa. I roto i te pupu nō Faʻanui, nā te feiā ʻori rohi pehe e hīmene iho ā e hāmani i tō rātou mau ʻahu, ʻia fātata anaʻe mai te Heiva e faʻataʻa iho ā ʻo Teriʻi i te taʻatoʻaraʻa o tōna taime nō te haʻapiʻi e te hiʻopoʻa i te mau raveraʻa o te mau mero o te pupu. Vau e hōroʻa vau tōʻu nei taime nō rātou, i roto i te hepetoma, mai te monirē, haere te mahana tāpati. ʻAita e oraraʻa faʻahou, ʻaʻe noa atu te pō nō te Heiva. ʻAita e oraraʻa faʻahou, tiʻa mai vau i ʻō nei teie nei fare tūʻaro, mai te hora 9 i te poʻipoʻi, haere te hora 11 i te pō. ʻO te mea, mea here nāʻu te ʻohipa tāʻu i rave nei, e haʻapiʻiraʻa tō tātou nei mau feiā ʻāpī, hōroʻaraʻa tōʻu nei ʻite. ʻOhipa e ani nei i te taime e te faʻaʻoromaʻi nō te rahi o te mau faʻaunauna, i teie matahiti toru ʻahu tei roto i te faʻaineineraʻa nō Tamariʻi Faʻanui, i te ʻāruʻi ʻoriraʻa teie mau ʻahu e faʻaʻitehia ai i te huiraʻatira i niʻa i te tahua Tūvavau. Faʻahiti mai tātou te parau nō te ʻapi tūʻaro, te hoeraʻa vaʻa hōʻē te ʻaito, nō te 37raʻa o te taime e tupu te reira i teie hopeʻa hepetoma nei, niʻa i nā 800 feiā hoe i tāpaʻo mai ia rātou, 100 tiʻahapa nō te mau fenua nō te ara mai, tō Peretiria, tō te fenua Vaihī, nā reira atoʻa tō Aotearoa, e tō te fenua Norovetia. ʻIa au te mau hoeraʻa vaʻa tārenahia nō teie mahana māʻa, e faʻarevahia te mau vahine, te mau taureʻa mai Taʻaone i te ʻōtuʻe nō Matavai e hoʻi mai, ʻāreʻa rā nō te mau tāne faʻarevahia mai Taʻaone i Motu Martin e faʻahoʻi atoʻa mai. Faʻaroʻo mai ra tātou te mau manaʻo hau atu a Charles Meitere, nō te tōmite faʻatere uiuihia e Oriano Tefau. ʻUa maʻirihia te 820 taʻata hoe taʻatoʻa ra. Te hoeraʻa poto roa e tā te mau taureʻa, te mau vahine, te mau mātuatua. Haere rātou te ʻōtuʻe Mahina, hoʻi mai. Nā ʻō nei te haʻareva pae tātahi, haere rā pae te ava, haere tiʻa atu i ʻōtuʻe Mahina, e hoʻi mai. Tā te mau tāne rā, haere rātou faʻaoti mai te Motu Martin, mai te peu te reva e fāriʻi, ʻere? Te reira taime i reira e faʻaroʻo atu ai, e aha te reira e haere. Terā faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa teie parau poto nō te ʻaito horu e faʻahiahia roa nō Farāni, Jérémy Flores, e taureʻareʻa 37 matahiti, ʻo tei faʻatiʻa i roto i te hōʻē haʻapurororaʻa i te ʻaroraʻa o tāna ia monei, mai te matahiti 2022 ra, ʻoia hoʻi te maʻi ʻairoro, tē pārahi nei ʻo Jérémy Flores i te fenua nei e tāna vahine, ia Hinarani Delongeau, purotu nō Tahiti 2012, ʻua fānaʻo i te tāpūraʻa mātāmua nō tōna maʻi i te ʻāvaʻe ʻātopara 2022, e 90 i niʻa i te hānere o te maʻi tei noaʻa i te tīneihia, tē toe faʻahou nei 10 i niʻa i te hānere, tōna auraʻa ïa, tītauhia teie ʻaito ʻia vai ara roa i tōna ea, e ʻo tā mātou atoʻa ïa e faʻaitoito maitaʻi nei i teie ʻaito horue. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau poto e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Atena Milcam, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.